Nos ta recordando 40 aña di status aparte di nos pais y tambe 50 aña di nos himno y bandera, cual nan ta simbolonan eigenlijk di cual pueblo di Aruba pa hopi aña a anhela y lo cual en principio Aruba a logra tambe 40 aña pasa, cu ta e status aparte, derecho di autodeterminacion di nos pueblo. Y mi ta kere un toch algo cu a laga un smaak un tiki no mucho bon riba e celebracion aki ta e anuncio recien cu a worde haci di parti di gobierno Hulandes, unda cu a anuncia cu Rijksministerraad a aproba e concepto di e Cinema Consensus Rijkswet, cual awor aki lo sigui su caminda na Hulanda pa bay Raad van State pa nan conseho riba dje. Y esey ta trece preocupacion cerca nos un biaha mas, e asunto cu nos a discuti ampliamente na diferente momento, cu ta e asunto di e Cinema Rijkswet Hoffa. Nos ke bay bek un tiki trobe den loke nos a sigui trece dilanti caba di kico eigenlijk un Rijkswet ta encera. Aki na Aruba nos conoce loke nos ta deal cune normalmente ta nos legislacion local, nos landsverordening, nos leynan cu ta worde traha door di nos propio parlamento, cual parlamento ta worde escogi door di nos pueblo pa papia den nos nomber, pa tuma decisionnan den nos nomber y pa hiba nos deseonan tambe pa cu e rumbo cu nos pais, nos ke hiba nos pais, pa guia nos pais den e direccion y nada. Y e diferencia di un ley, e leynan cu normalmente nos ta costuma cune, cu un Rijkswet ta cu un Rijkswet ta un ley na nivel di Reino, nivel di Reino Hulandes. Pues den un Rijkswet e rol di Parlamento di Aruba practicamente ta no existente. E ta un ley cu ta wordo trata na Hulanda y cu ta wordo discuti den Parlamento na Hulanda, cu ta un organo cu tambe ta un parlamento, pero cu ta un parlamento cu no ta wordo escogi door di pueblo Arubano, no ta un parlamento cu ta na altura di kico ta come y bebe na nos pais. E ta un parlamento cu ta wordo escogi door di pueblo Hulandes pa atende cu asuntonan di Hulanda.